Бу күннэргэ Амма чапчылҕаныгар Оруджали Гардашев салайааччылаах араас бааны хаһаайыстыба саҥа хотоҥҥо киирэр үөрүүлээх түгэнин бэлиэтээтэ. Гардашевтар республика тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граҥҥа тиксэн сыл иһигэр саҥа хотон тутан киирдилэр. Кэнники сылларга республикаҕа саҥа хотоннор үлэҕэ киириилэрэ үксээтэ. Ол курдук, Россия уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үбүлээһиннэринэн көрүллүбүт дьиэ кэргэн фермаларыгар уонна саҥа саҥалааччы фермердарга программалар чэрчилэринэн быйыл 78 объект тутулла турар. Сунтаар улууһугар 19 хотон тутулунна, быйылгы дьыллаахтан онтон бу тоҕуһа үлэ киирэн, кэтэтиллэн бу күннэргэ киирбиттэрэ. Ону таһынан хоту да улуустарбытыгар тутаннар, биирдилээн хотоннор киирэллэр. Бу Амма улууһугар эмиэ хаһыс да объект буолла. Онтон Амма улууһугар Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граҥҥа биэс ыал тиксибит. Ол иһигэр 15 сылын сүөһү иитиитинэн дьарыктанар Гардашовтар дьиэ кэргэн эмиэ тиксэн, сыл иһигэр 15-тэн тахса мөлүйүөннээх тутуу үлэтин бу күннэргэ үмүрүтэн, саҥа хотону үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Все лето я только с этим хотоном, потому что у меня другое помещение старое, уже хотоны уже устарели, туда я вообще не хотел. Я думал, если даже не получится, если трудности финансовые будет, я лучше скотины забью, половину положу сюда, чтобы это, ну, чтобы заехать на эти конце концов, это надо условия все-таки. А то это то, те условия, в которых мы жили, выращивали это, это не труд, а это адский труд. Араас бааһынай хаһаайыстыба быйылгы кыстыкка 120 сүөһүлээх, мантан биэһин алтата ыанар ынах. Гардашовтар хаһаайыстыбаларыгар дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр. Ол эрэн инникитин эбии үлэһиттэри ылар баҕалаахтар. Хочу три это, работника иметь. Были безвредные привычки, как говорится, и чтобы они достойную зарплату получали. Бу курдук хаһаайыстыба салгыы былаана киэҥ. Эбии биэһин миэстэлээх ыччат сүөһүгэ туспа хотон туттар баҕалаахтар. Итиэннэ үрүн илгэни дэлэйдик ыан, туттаран, хороҕор муостаах ахсаанын элбэтэр баҕалаахтара үөрдэр. Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.